Hezamara Sibna Block Committee President Gangkai sini TWF ni Kesia Sibna Block Committee ni Gangkai te rodok sini Board Committee President lo sini Block Committee ni Vice President lo belakina hambai tai oma ke bunga bodlo khare boi dofani bagai samung tangmani bagai belakina hambai bini buskani samung ba condolence nai sini tapu boyani bo tinau sungsar no ya kari matangka sai tam khainai bo khasam bu kamle bo so sungsaro salsiko thangnai ma hekono keba imango thango keba sisa to thaifano keba khadu khonangai keba khamyak lai thango o krei abro sung aseke ma thinai sobani bagai o samungo sung keba o krei kha khamnai jotun kha yorja kha khamja abani bagai bini atma santi mantun bo sungsaro kaisa asai phitun onukongo bo kaisa nukje amai topitun wi nok lukni borok khatsama manpun bisingo khatsama no ei apna phale jo abani bagai sini Sibna Block Committee tai purbotam karikni tai sini TWF YTF sini Board Committee President Secretary ro jotono no andoma khatam yo kai sini khatsama sini subam yo khapai ka hambai